Mira, lo voy a quemar en el suelo. No, hijo. Ya. Ya te quitarla, te quitarla. Se la picaron. ¡Ah! ¡Se le va a caer! ¡Se le va a caer! ¡Ah! Cuidado, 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 no se va a caer. Tengan cuidado ahí. Ay, tírala, dice el otro, ni sabe. ¡Oh! Se le va a caer por el otro lado. No, pues no está tan lejos. No me la... Ya. Pero déjame grabar a tu primo. Pero, Mamá, te quiero. ya, gánese conmigo. No le hemos metido ni uno. ¿Tienen buen arquero? No, pero no te pongas adelante. Voy a arrancarlo eso, bien. Acá. Ya, po. Acá. Ya, Juan, mira, mira, Apúrate. Ya, pues. Eso. Y lo agarro con la mano. Ah, fue gordo. Ya, dando, Carla. ¡Oh, gol de los Pintos! Ya. Ya, Juan Carlita, hazle un gol a tu tío. Ya, hazle un gol. Gol de los Pipelmes. Pie, pues con el pie. Eso, un gol. Ya, ya. Sí, ya. Apúrate. ¡Oh, gol de los Riquelme! ¡Bravo! ¡Bien! Se conmocionó y se estaba re... Vamos a